Mienh camv nor gorngv maaih ziex dauh fin-saeng, mienh maaih mienh camv nyei ndiev nor weic hneiv oc. Yie nor buatc mienh camv nor gauh gamh nziex. Mienh camv nor haaix dauh yie m'zing mangc jienv mbuo nor gauh gamh nziex deix. Mv nzunc ninh gorngv wuov sinx jiex faam nor, yie longc PowerPoint duqv i nzunc aqv. Daauh nzunc zoux gau messed up liuz, da'nyeic nzunc zoux gau nyei computer froze. Mv nzunc da'faam nzunc mangc gaax wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv yie mv bun ninh nyei computer froze, mbuo lorz lorz mv buatc la'haaix, bun ninh haih mingh duqv tongx daapc nyei oc. Mbuo gorngv taux wuov Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, norm hlaax mbuo oix zunh taux wuov Christmas. Hnangv naaiv hnyangx-hnyangx mbuo taux Christmas nyei ziangh hoc mbuo mingh da'laatc haiz wuov bungx Yesu nyei cuotv seix nyei nzung. Mbuo yaac haiz wuov, mbuo yaac buatc ninh mbuo TV ninh mbuo yaac kungx bungx Yesu cuotv seix nyei gouv. Wuov mingh da'laatc ninh mbuo yaac an nzoih wuov Christmas nyei ga'naaiv mingh taux haaix ndau yaac maaih deix ninh mbuo yaac buatc ninh mbuo zoux daaih nyei wuov gouv naaic mv nangc doix Ging-Sou. Mbuo sienx, mbuo yaac haiz nzung gorngv, We three kings of Orient nor, diuh nzung naaic gorngv yie mbuo dongh bungx daaih nyei fin-saeng. Mbuo mienh mv gorngv buo dauh, mbuo gorngv dongh bungx daaih nyei hnangv, mbuo mienh faan duqv zuqc nyei. Mbuo Ging-Sou mv gorngv maaih buo dauh, Ging-Sou gorngv maaih dongh fin-saeng daaih. Yie haiz ih zanc haiz maaih deix mienh gorngv wuov, dongh wuov Donald Trump ninh oix zoux hungh nor ziangh hoc ninh kungx haiz gorngv fake news, fake news, fake news nor, weic zuqc news naaic camv haic, jaav haic oc. Yie haiz maaih deix gorngv, maaih deix mienh aengx gorngv Christmas naaic fake news, Christmas naaic maiv zien, naaic fake news, jaav. Beiv hnoi yie oix bun mbuo mangc gaax, jaav fai zien oc. Wuov jaav nyei naaic hnangv nor, zien nyei hnangv nor. Mbuo mangc jienv wuov Ging-Sou mingh. Mbuo doqc jienv mingh. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henv yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henv nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh, bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo, Mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh mbuo gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc mingh, ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc myrrh caux frankincense. Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Mbuo daux gaux. Tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac ih hnoi yie mbuo oix mangc taux ninh cuotv seix nyei maaih haaix nyungc lengc haic, duqv nungv taux gorngv naaiv dauh Ziouv Yesu se meih nyei ndoqc Dorn yaac njiec daaih zoux hungh, yaac zien gouv mv zeiz wuov jaav gouv-laic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov meih Singx Lingh dorh jienv yie gorngv yaac gorngv duqv zuqc jauv, gorngv dorngc, yaac muangx nyei yaac muangx duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc taux da'yietv, mv deix guaix gorqv fin-saeng naaic dongh haaix dauh oc? Mbuo kungx haiz gorngv guaix gorqv fin-saeng, domh fin-saeng, dongh bung daaih nyei fin-saeng. Maaih deix Ging-Sou gorngv heuc guaix qauv. Yie mbuo Janx-Meigaa nzangc heuc Magi, liuz mbuo faam deix gorngv wise men. Guaix gorqv fin-saeng joux waac yie zorqv naaic yiem wuov Cuotv I^yipv Deic-Bung wuov sou. Se gorngv mbuo jangx duqv nor, wuov Aalon caux jienv Mose mingh buangh Faalo Hungh. Liuz wuov Aalon zorqv ninh biaav hietv zoi njiec ga'ndiev ndau mingh. Nzuqc hnoi ninh diuh biaav ziouc benx naang daaih, hnangv nor mingh mingh daaih nyei. Nzuqc hnoi Faalo ziouc heuc ninh wuov deix guaix gorqv fin-saeng caux jienv ndau wuov hmuangx-nyinc, zoux hmuangx-nyinc nyei mienh yietc zungv daaih mbuo zoux zorqv ninh mbuo nyei biaav mv baac zoi njiec, hietv zoi njiec mingh zoux mv baac hnangv haaix nor, Aalon nyei biaav wuov diuh naang ngaatc wuov deix nyei oc. Norm dorngx gorngv taux deix guaix gorqv fin-saeng. Yie naaic ninh mbuo joux waac guaix gorqv fin-saeng yiem norm dorngx cuotv daaih. Mv baac Janx-Meigaa waac naaic daaih haaix kang yaac gorngv wise men, wise men, wise men hnangv, mbuo mienh zoux hnyouv faan daaih maaih kang yaac gorngv heuc guaix gorqv fin-saeng, maaih kang gorngv se domh fin-saeng, maaih kang yaac gorngv guaix qauv mienh, baac mv nangc bieqc hnyouv. Weic haaix diuc hnangv nor faan nyei hnyouv. Naaiv deix caux jienv yiem wuov Ndaa^ni^en, ninh mbuo heuc mv deix mienh zoux guaix qauv mienh nor. Ndaa^ni^en, mbuo jangx duqv Ndaa^ni^en nyei gouv nyei fai? Ndaa^ni^en zuqc ndau wuov caangv mingh oc, weic zuqc norm Mbaa^mbi^lon Zingh mborqv I^saa^laa^en Mbaang liuz caangv ninh mbuo deix ndau wuov guai haic nyei mienh mingh tengx ninh mbuo, tengx Ne^mbu^katv^netv^saa dauh hungh oc, tengx ninh. Norm ziangh hoc dauh hungh mbeix mbeix, ninh mbeix norm mbeix daaih hietv jiez sin daaih ninh gengh hnyouv mv hengh, kouv haic. Ninh ziouc heuc m'deix, ninh heuc m'deix ndau wuov guaix qauv mienh. Hungh diex ziouc paaiv mienh mingh heuc yietc zungv zoux huaang-nyinc, zoux faatv, mangc maengc caux samx hleix nyei mienh daaih oix ninh mbuo gorngv ninh nyei mbeix bun ninh muangx. Ninh mbuo daaih souv jienv hungh diex nyei nza'hmien wuov zanc, naaiv yiem wuov Ndaa^ni^en Sou da'nyeic zaang wuov. Mv baac wuov, mv baac hungh diex gorngv, meih mbuo gorngv nyei mbeix bun yie muangx. Ninh mbuo gorngv, hungh diex, meih gorngv nyei mbeix bun yie mbuo muangx, yie mbuo daaih faatv bun meih muangx. Hungh diex gorngv, No, meih mbuo gorngv nyei mbeix yie mbuox mbuo, mbuo ganh gorngv. Meih gorngv cuotv daaih. Wuov deix gorngv, Aav, yie mbuo hnangv nor haih gorngv, meih gorngv mbeix yie mbuo hnangv nor haih faatv meih mbeix oc. Naaiv ninh mbuo nzauh oc, gorngv ndongc haaix wuov deix yaac maiv gorngv ninh mbeix bun zoux gamh nziex gorngv. Hungh diex gorngv, Meih mbuo mv gorngv meih nyei mbeix bun yie muangx nor, yie zorqv daix nzengc mbuo. Mv zeiz ganh mv daan daix meih hnangv, daix meih hmuangv doic, daix meih mbuo nyei biauv zong nzengc yietc zungv. Norm ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo hungh diex ziouc heuc ninh mienh mingh daix nor. Hietv mingh buangh zuqc Ndaa^ni^en. Ndaa^ni^en ziouc gorngv, O, hungh diex, mv duqv gaengh daix yie, bun i ziex hnoi yie, yie maanc daaih ndau wuov caux Tin-Hungh caangh laangh, daux gaux tov Tin-Hungh mbuox, kungx Tin-Hungh haih haih bun norm mbeix nor. Zorqv Tin-Hungh cingx daaih bun mbeix bun ninh, bun ninh buatc dauh hungh diex nyei mbeix oc. Gorngv taux maaih dauh domh nyei maaih ndau wuov m'nqorngv nor maaih jiem nor haaix nor gorngv nzoih nzengc, setv mueiz maaih norm la'bieiv njiec daaih zong dauh domh ga'naaiv naaic mbaang huv nzengc mi'aqv oc. Ninh faan norm mbeix bun dauh ndau wuov hungh diex, hungh diex cingx naaic bungx nqoi nzengc deix mienh mv maaih dauh zuqc daix oc. Yie hnamv daaih deix guaix gorqv fin-saeng fai guaix qauv mienh jangx zuqc ndau wuov Ndaa^ni^en njaaux nyei waac, jangx weic zuqc Ndaa^ni^en dorh ninh mbuo oc. Weic laaix Ndaa^ni^en ninh mbuo, dauh dauh naaic za'gengh ndau wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuox mbeix yaac zien, ninh gorngv nyei yaac zien hnangv nor. Mv deix mienh ninh mbuo guai nyei mienh ninh mbuo mangc daaih horpc zuqc muangx dauh nyei waac, ninh mbuo cingx daaih. Nzunc hnoi ninh mbuo yaac ndau wuov samx hleix, ninh gorngv samx hleix, ninh mbuo benx wuonh zaang hlang nyei mienh. Maaih wuonh zaang hlang nyei mienh oc, wuonh zaang hlang nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo samx hleix ninh mbuo yaac bieqc hnyouv, weic zuqc ndie Mbaa^mbi^lon daaih, Mbaa^mbi^lon ninh wuov, dongh wuov Ndaa^ni^en yiem nyei ziangh hoc. Naaiv yie aengx fiev jienv gorngv ninh mbuo yiem wuov ndau wuov dong bung daaih, jangx ninh gorngv dong bung daaih nor, dong bung daaih. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv heuc Iraq taux Iran nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo fun daaih, mbuo hiuv duqv nyei, deic-bung naaic ninh mbuo tiuv jienv mbuox mingh nyei oc. Zinh ndaangc Janx-Taiv deic-bung heuc Siam nor, ih zanc cingx daaih Thailand nor. Hnangv nor, loz-hnoi benx Mbaa^mbi^lon, ih zanc benx Iraq fai Iran. Ninh mbuo yiem Iraq taux Iran naaic maaih nziex ninh mbuo 800, 900 mile naaic, ei Janx wuov cong-mengh nyei mienh ninh mbuo samx gorngv hnangv nor. Mbuo mangc ninh mbuo deix mienh naaiv gengh ninh mbuo gengh go ndongc haaix, ninh mbuo haiz ninh mbuo buatc, hnangv ninh mbuo ziouc oix daaih lorz ndau wuov wuov dauh siang-cuotv seix hungh baaix oc. Ninh mbuo nyei mouz deic ninh mbuo daaih weic zuqc ninh mbuo buatc norm hleix, ninh mbuo ziouc gan jienv naaic hleix, mangc jienv naaic hleix daaih. Ging-Sou mv gorngv mengh nyei gorngv ninh mbuo hietv buatc liuz norm hleix ninh mbuo ziouc cuotv jauv oc. Maaih deix funx gorngv, o, ninh mbuo buatc liuz hleix ziouc cuotv jauv naaic. Maaih deix cingx daaih cai dorngc gorngv wuov, ninh mbuo mingh baaix jienv Yesu yiem wuov maaz-laanh. Ging-Sou mv zeiz gorngv hnangv nor. Mbuo mangc naaic jangx gorngv ninh bieqc biauv nor. Liuz ninh mbuo weic norm hleix dorh jienv ninh mbuo daaih. Mbuo naaic gaax nyungc ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv norm hleix naaic benx Ziouv Yesu laih hungh nyei dorn. Weic zuqc ninh mbuo mangc wuov ndau wuov, yiem wuov Ye^le^mi Sou, yie zuqc zoux hlo deix mangc mv buatc. Ninh mbuo zieqv duqv norm hleix naaiv se ndau wuov siang-hungh cuotv seix weic zuqc Ndaa^ni^en nyei ziangh hoc caux jienv ndau wuov, yiem wuov Mai^gaa Sou duqv gorngv taux ndau wuov maaih dauh hungh oix cuotv seix yiem naaiv Mbetc^le^hem oc. Ninh mbuo buatc hnangv ninh mbuo ziouc za'gengh daaih lorz aqv. Ninh mbuo yaac mv zuov, ih hnamv daaih hnamv naaic se gorngv ndau wuov yie benx ninh mbuo naaic hietv buangh hietv buatc norm hleix naaic yie zuqc caux yie hmuangv doic caangh laangh naaic, yie zuqc mingh, yie oix mingh mangc wuov dauh siang-hungh cuotv seix. Fai ndau wuov caangh laangh liuz ninh gorngv ok, mingh oc. Maaih hnamv daaih mv deix mienh fih hnangv nyei fai? Hnamv daaih ninh mbuo caux ninh mbuo hmuangv doic caangh laangh liuz mbenc ziangh hoc, ziangh hoc lauh deix nyei, ninh mbuo cingx daaih cuotv jauv mingh lorz. Taux wuov norm ziangh hoc ninh mbuo taux Mbetc^le^hem naaiv, ninh mbuo naaic, ninh mbuo cingx daaih naaic gaax siang-hungh cuotv seix yiem haaix, weic zuqc ninh mbuo buatc norm hleix, ninh mbuo cingx daaih daaih baaix Ziouv Yesu, baaix ninh oc. Mbuo mangc naaiv yaac maaih yietc nyungc mbuo bieqc hnyouv mv deix mienh naaiv maiv zeiz ndau wuov, mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo buatc norm hleix ninh mbuo yaac a'hneiv nyei daaih lorz. cuotv deix Yiutai Mienh hiuv jienv ninh gouv mv baac mv oix daaih lorz Ziouv Yesu. Buatc duqv ninh mbuo nziex ninh mbuo mv buatc norm hleix fai deix hnyouv ninh mbuo mv lorz, hnamv cuotv oc. Mv baac bun cing bun gorngv Ziouv Yesu fai mbuo nyei Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh. Ninh mangc mv gunv Yiutai Mienh, mienh waaic mienh, zoux faatv mienh. Ninh oix heuc haaix dauh ninh heuc, ninh heuc mv deix mienh, zoux faatv mienh, mangc samx hleix mienh. Loz-hnoi dongh mv nyungc mienh naaic, ninh mbuo Tin-Hungh youx haic. Tin-Hungh zungv haih dongh mbuo daix ninh mbuo nyei weic zuqc ninh mbuo zoux faatv. Mbuo jangx duqv Saulo hungh diex ninh zoux faatv, laaix ninh zoux faatv, ndau wuov Tin-Hungh zorqv ninh nyei weic bun Ndaawitv mingh nqa'haav. Mv baac ziouc hiuv Tin-Hungh longc mv deix samx hleix fin-saeng, ninh mbuo zimh zoux hleix nyei mienh ginv ninh mbuo daaih, ninh mbuo weic zuqc Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix dauh daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh mbuo daaih. Haaix dauh daaih lorz yie taux nqa'haav laai wuov hnoi yie ziouc bun ninh nangh daaih. Hnangv naaic ceix jienv ninh Tin-Hungh nyei za'eix zoux bun norm hleix cuotv bun deix mienh buatc, longc norm hleix dorh daaih, ninh mbuo samx hleix nyei mienh ninh mbuo mangc nor zuqc bieqc hnyouv. Yie jangx zuqc Baulo yaac gorngv, meih yiem haaix nyungc mienh, meih benx deix wuov nyungc mienh nyei fiem-fingx, ninh mbuo haih yuoqc duqv ninh mbuo nzuonx daaih oc. Meih caux mv nyungc mienh nor, ninh mbuo oix mv nyungc nor, mbuo caux ninh mbuo njaaux deix, mbuo gorngv deix wuov nyungc jauv nor, ninh gauh bieqc hnyouv. Tin-Hungh longc nyungc za'eix dorh mv deix mienh dorh hleix bun ninh mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc Ziouv Yesu gan jienv hleix daaih. Jiex mingh mbuo buatc ninh mbuo mv zeiz daan ninh mbuo buatc liuz ziouc daaih hnangv, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei. Ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei. Se gorngv meih mv ziepc zuoqv hnyouv naaic, meih hnangv nor wangc jienv meih hmuangv doic mingh ganh norm guoqv, mingh ganh norm dorngx, 300 lorz 600 mai nyei dorngx, yietc norm deic-bung. Mbuo naaiv nor, yie hnamv dongh yie naaiv taux Seattle fai aengx gauh go fai mingh taux Canada fai oc, gengh go nyei. Mbuo ih hnoi mbuo bieqc daaih ndaix mingh siepv nyei, 2 mong taux nyei, 3 mong taux nyei, mv baac loz-hnoi mbuo geh jienv mbuo nyei lorh torh mingh gengh go nyei oc. Mv zeiz gorngv hungh hec, za'gengh mingh lorz. Ging-Sou gorngv yiem wuov Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Ninh mbuo gengh longc nzengc hnyouv lorz, ninh mbuo za'gengh zimh jienv mingh, mingh taux ziouc, mingh taux ninh mbuo ziouc naaic gaax, cuotv seix daaih Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Ninh mbuo cuotv hnangv ninh mbuo zoux daaih oc, buatc liuz ninh mbuo zoux daaih oc. Mangc gaax nyungc wuov deix Yiutai Mienh zuqc hnyouv mv hnangv ninh mbuo nor. Mangc gaax, maiv dauh dauh a'hneiv oix buatc wuov dauh hungh diex oix baaix. Yiem wuov Ging-Sou maaih i dauh, dongh yiem wuov Lugaa Sou gorngv taux maaih i dauh mienh, ninh mbuo zuov jienv Ziouv Yesu, ninh mbuo oix buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo cingx daaih daic, cingx daaih ninh mbuo wuom-mueic nqaai fai haih njiepv m'zing. Ninh mbuo mienh gorngv, yie daic nor wuom-mueic nqaai fai haih njiepv duqv m'zing. Ninh mbuo se maaih dauh, dauh nyei mienh ninh mbuo heuc Simon, Simeon, aengx caux maaih dauh heuc Anna. Simon naaic zeiz ninh zoux kuv gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh zuov jienv, ninh haiz Ging-Sou gorngv liuz ninh gengh zuov jienv. Nzunc hnoi dongh wuov, yiem wuov Lugaa Sou wuov, Yesu cuotv seix duqv 8 hnoi liuz ninh mbuo dorh Yesu, Joseph caux jienv Maa^li^yaa dorh Ziouv Yesu mingh wuov mbuic zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc, fongc horc Ziouv Yesu bun. Ninh duqv hlorpv jienv daaih ndau wuov gu'nguaaz liuz ninh za'gengh a'hneiv haic gorngv, yie duqv buatc liuz yie naaiv mingh, yie mv zuqc yie daic hnyouv nqaai aqv. Gorngv taux naaic, mbuo se gorngv mbuo doqc diuh gouv naaiv yiem wuov Lugaa Sou oc, Lugaa Sou da'nyeic zaang 22 mingh taux 38 yiemc wuov, ndaauv haic yie mv gorngv aqv. Liuz maaih dauh 84 hnyangx nyei m'sieqv dorn douc waac mienh, ninh yaac a'hneiv haic zuov jienv hnoi-hnoi yiem wuov norm wuic daux gaux. zuov jienv dauh Ziouv Yesu, zuov jienv dauh siang-hungh cuotv seix naaic oc. Ninh dorng jienv jaa duqv 7 hnyangx hnangv, ninh nqox daic, ninh yiem taux ninh duqv 85 hnyangx caux zuov jienv buatc liuz Ziouv Yesu, mv baac ninh a'hneiv haic, ninh qaqv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ziex dauh hiuv oc. Mv dauh ninh mv oix daic, ninh corc zoux gong. Wuov dauh naaic ninh buatc liuz Yesu ninh daic hnyouv nqaai nor. Mv dauh naaic ninh buatc liuz Yesu ninh haiz jorm hnyouv haic, ninh oix mbuox mienh gorngv, Ov, hnangv nor nor, mv dauh siang-hungh cuotv seix nor. Mbuo buatc ndau wuov, mv deix I^saa^laa^en Mienh, mv deix domh fin-saeng, guaix gorqv fin-saeng, mbuo buangv hnyouv daaih lorz Yesu mv baac maaih dauh ninh mv buangv hnyouv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv taux naaiv, mbuo mangc yie doqc naaiv Janx-Meigaa nyei, yie doqc mienh nyei. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv hnyouv yaac maiv henh. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh zuangx sai mienh div caux njaaux leiz fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Aengx njiec taux da'cietv wuov, Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix, ninh naaic ninh hiuv liuz, ninh ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc baaix. Ga'naaiv gorngv-baeqc oc, mbuo hiuv duqv ninh gorngv-baeqc, mbuo doqc ninh gouv nor mbuo hiuv duqv ninh nyei mouz deic waaic haic. Ninh hnamv oix zoux waaic nyei jauv, mv baac ninh bingx jienv mbuox mv deix ndau wuov fin-saeng, Mbuo gunv mingh lorz, lorz buatc nor, mbuo daaih mbuox yie yaac baaix. Se gorngv meih mbuo hnangv yie nor, oix longc mangc deix janx-kaeqv nangx nor, mbuo bieqc hnyouv nyei. Hungh diex naaic, ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex wuov ninh wuov dorn oix daaih caangv ninh weic lorz haaix nor, ninh mbuo daav zeiz oix daix ninh mbuo dorn. Maaih deix ninh mbuo i muoz yietc nzaeng zoux hungh nor, ninh mbuo cienh jienv oc, ninh mbuo daav zeiz oix daix ninh mbuo deix. Mv dauh hungh naaiv ninh haiz norm, haiz mv diuh gouv, haiz norm gorngv maaih dorn dauh hungh, siang-hungh oix cuotv seix, ninh gamh nziex, ninh gamh nziex ninh nyei weic haih ndortv aqv, ninh mv duqv zoux oc. Yie gorngv deix dien mv dauh Helotv Hungh nyei gouv naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mv gorngv mengh, mv baac se gorngv meih mbuo doqc ninh nyei history, se gorngv ninh sou naaic gorngv taux mv dauh hungh naaiv ndongc haaix waaic. Dauh hungh naaiv waaic yaac waaic, mv baac yaac maaih cong-mengh guv guaix nyei oc. Ninh gengh, ninh ceix duqv ziex norm ndau wuov biauv nzueic haic. Ninh ceix duqv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv zungv aengx gauh nzueic ndau wuov Saa^lo^morn zoux daaih wuov norm. Se gorngv meih mbuo duqv caux wuov, yie mbuo muangx Ndaa^nie nyei gouv wuov, aa jaan Seng Yuonv mv baac gorngv taux deix jauv nyei. Mv dauh hungh naaiv ninh guai nyei, mv baac ninh waaic haic, ninh waaic haic. Ninh maaih 10 dauh auv, mv baac ninh daix dongh ninh hnamv jiex wuov dauh. Ninh hnamv jiex wuov dauh ninh daix guangc weic zuqc ninh wuov mv bungx hnyouv ninh nza'heix ninh dauh auv caux jienv ninh wuov deix dorn daav za'eix daaih caangv ninh weic. Ninh zorqv dauh auv daix guangc ninh, zorqv ninh deix buo dauh dorn yaac daix guangc nzengc. Ninh mbuo nyei wuov history nyei sou gorngv ndongc naaic waaic. Maaih dauh fin-saeng gorngv, se gorngv yie daix nyei auv, ninh yie mv daix dongh wuov yie oix joux dauh naaic. Ninh gorngv jangx naaic, yie maaih nduqc dauh auv hnangv, yie hnamv ninh, yie mv daix ninh. Yie mv baac yie maaih nduqc dauh auv hnangv, yie mv daix lorqc. Mv dauh hungh naaiv ninh waaic gau, siangx waaic gau ndau wuov Lomaa nyei hungh diex oc, Caesar mbuo gorngv, it's gauh longx deix benx dungz. Wuov, better to be a pig than the son of Herod oc. Benx ndau wuov dungz gauh longx benx ndau wuov Helotv Hungh nyei dorn, weic zuqc Helotv Hungh nyei dorn haaix zanc gamh nziex jienv ninh nyei die daix ninh mbuo guangc oc. Dungz naaic nziex mv zanc gamh nziex jienv gorngv mbuo daix ninh daaih zoux orv nyanc fai. Mbuo hiuv duqv ninh gamh nziex, mbuo haih caux dungz naaic gaax ninh, ninh gengh gamh nziex fai mv gamh nziex yie mv hiuv duqv. Mv baac ninh gorngv ndongc naaic nyei, mv dauh hungh gengh ndongc naaic nyei waaic. Ninh mbuo Dauh ndau wuov Lomaa hungh siangx gorngv cuotv joux waac daaih oc, naaiv dauh hungh naaiv gengh waaic haic. Yiem wuov Singx Nzung Sou 10 zaang 4 yiemc ninh gorngv, mienh waaic mienh hnyouv maux ziouc maiv lorz ninh. Orqv mienh kungx hnamv maiv maaih Tin-Hungh. Mv dauh hungh naaiv ninh yaac ndau wuov waaic, yaac nzaeng buang, mv oix bun ninh nyei ndau wuov mienh nzaeng ninh nyei weic. Ninh hnangv zanc yietc gamh nziex jienv yiem. Zuov liemh zeih maaih dauh maaih guanh mienh daaih mbuox ninh gorngv maiv dorh siang-hungh cuotv nor, ninh hnyouv mv henv aqv oc. Hnamv daaih meih se gorngv meih oix nyei haaix nyungc liemh zeih ndau wuov maaih mienh haih caangv meih nyei oix nyei jiex nyungc nor, hnamv daaih meih baac hnyouv mv henv oc. Ninh nyei hnamv jiex naaic ninh zoux hungh, ninh nyei hatc maaz nor oc. Mv deix mienh daaih ninh zoux gamh nziex. Ninh gamh nziex ninh haih ndortv, ninh mv zieqv. Guaix gorqv fin-saeng zieqv duqv Ziouv Yesu, zieqv duqv benx Tin-Hungh daaih njoux mbuo. Ninh maiv oix njiec ninh nyei weic, ninh oix souv wuonv, ninh oix nanv jienv ninh norm weic, ninh mv oix mingh baaix Ziouv Yesu. Bun cing mbuo ih jaax mienh ni, mbuo mv baac hnangv dauh hungh nor fai? Mbuo mv oix bun Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo corc oix maaih nyungc gunv jienv nanv jienv wuonv nyei, mv oix bungx nqoi daaih. Mv oix bun Ziouv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv Ziouv Yesu hietv zoux mbuo nyei Ziouv, ninh zoux mbuo nyei hungh nor, mbuo zinh naaic mv maaih norm hatc maaz, mbuo mv haih gunv haaix nyungc haaix nyungc oc. Mbuo nyei ziangh maengc maaih ziex nyungc mbuo oix nyei naaic, hnangv dongh mv dauh hungh nor, norm hungh weic nor, mbuo nyei throne dongh naaiv aqv. Mbuo ba'laqc oix cun nza'heix Ziouv Yesu zoux Ziouv nor, mbuo za'gengh mv duqv zoux mv nyungc nor, mbuo oix nyei, mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv oix mv dongh zoux wuov. Guaix gorqv fin-saeng zuqc zuoqv nyei, daaih go nyei, daaih lorz Ziouv Yesu baaix. Helotv Hungh naaic yiem naaic ninh mbuo nyei norm Ye^lu^saa^lem mingh norm Mbetc^le^hem Mungv naaic, ninh mbuo gorngv ndau wuov 5 mai mingh lorz 10 mai nyei dorngx hnangv oc. Bun cing bun mbuo ih jaax mienh oc, mbuo ndaix ziex cin mai mingh nziaauc, mbuo niouv cie mingh ziex mai nyei, 3, 4 mong mbuo niouv mingh nzengc. Baac daaih leiz-baaix naaic mbuo niouv 10 นาที hnangv, baac ih hnoi ih lueic haic, ih hnoi mingh, mbuo hnangv nor. Baac mbuo ndaix mingh hnangv nor mbuo oix nyei dorngx nor, mv gunv ndongc haaix go, mbuo jiez sin ndongc haaix nziouv, nuih jienv zingh mbuo yaac mingh nyei. Baac taux ndau wuov mbuo la'buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix Ziouv Yesu, baaix mbuo nyei Tin-Hungh, hungh zoix hungh, ziouv zoix ziouv. Kouv haic ih hnoi yie dingh njiec maah, dingh hnoi yie haih kungx deix daaih mingh. Mbuo hnangv nor, hnangv deix deix mv dauh hungh nor, mv oix njiec mbuo nyei weic, mv oix bun Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv oix mingh baaix ninh, mbuo cingx kungx ndau wuov zueiz jienv mbuo nyei weic nor, nanv duqv wuonv gauh. Nyungc Helotv Hungh ndau wuov, hnangv naaiv nor nyungc wuov deix sai mienh caux ndau wuov njaaux leiz fin-saeng ni, ninh mbuo zungv hiuv duqv Ging-Sou ndongc naaic longx ni, za'gengh hiuv ninh mbuo yaac mingh baaix oc. Ninh mbuo zungv haih gorngv Ging-Sou cuotv daaih mengh gauh, ninh mbuo gorngv quote the Bible nor, ninh mbuo gorngv hitv naaic hnangv, ninh mbuo zungv gorngv cuotv daaih. Yiem mbuo nyei hnyouv zungv hiuv nzengc deix Ging-Sou, mv baac ninh mbuo yietc nyungc mv zoux. Mbuox wuov deix guaix gorqv fin-saeng, meih mbuo mingh mbuox dorngx bun wuov deix mingh hnangv, ninh mbuo daaih yiem ninh mbuo dingc dingc mv nyei haaix ndau, mv lorz Ziouv baaix. Se gorngv ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hiuv duqv ninh mbuo gengh tongx ninh mv dauh Tin-Hungh nor, hnamv daaih ninh mbuo haiz nor, o, mbuo mv baac gengh zien fov mbuo mv baac mingh baaix oc nor. Mv baac ninh mbuo Ging-Sou gorngv, gorngv ninh mbuo yietc nyungc mv zoux, mv haiz buatc gorngv ninh mbuo caux jienv mingh baaix oc. Ninh naaic fatv mv baac ninh mbuo mv oix mingh. Maaih hnamv daaih weic haaix deix ninh mbuo mv oix mingh? Daaih lengc mv go, Helotv Hungh wuov ninh mbuo maaih, ninh mbuo zoux deix sai mienh, ninh mbuo zoux njaaux leiz fin-saeng, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei gong-mengh, ninh mbuo maaih norm mengh, ninh mbuo maaih hatc maaz, ninh mbuo haih gorngv mienh duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu naaic, ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuqc zatv ninh mbuo njiec daaih taaih Ziouv Yesu faaux laangz oc. Duqv mbuo jangx duqv mv duqv bei, yiem wuov Yo^han, Yo^han dongh wuov jiex leiz daaih Yo^han wuov, nqa'haav ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh heuc ninh sai-gorx mingh naaic gaax Ziouv Yesu haaix dauh. Liuz wuov, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, ninh ziouc da'nqaang daaih mbuox ninh, Yo^han ninh zieqv duqv naaic Ziouv Yesu naaic za'gengh Tin-Hungh. Ninh gorngv Ziouv Yesu oix zuqc faaux hlang, ninh oix zuqc njiec aiv nor. Ninh zieqv duqv wuov dauh za'gengh Tin-Hungh, mbuo zuqc taaih ninh, mbuo maiv zeiz Tin-Hungh, mbuo zuqc njiec. Deix sai mienh maiv hnangv njiec. Ninh mbuo hiuv duqv leiz-latc, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, mv baac ninh mbuo mv guen mv goux nyei oc. Yie hiuv duqv maaih deix mienh nor, se gorngv mbuo buatc mienh horpc zuqc zoux mv zoux mv guen goux nor, mbuo qiex jiez nyei oc. Yie hiuv duqv mienh nor qiex jiez nyei, weic zuqc yie nyungc baav naaic yie gengh mv guen mv goux nyei, yie wuov mv zoux. Hnangv nor, maaih deix mienh nor, mv baac yie da'hnangv fungc zoux, yie da'hnangv deix sai mienh nor, duqv oix qiex. So mv guen goux nyei yiem nyei oc. Mv deix hungh, mv deix guaix faaux fin-saeng mv guen goux nyei haiz liuz daaih caux binc mbuo mingh mingh yie daaih yiem nyei, yie njaaux nyei Ging-Sou, yie dorh nyei nor wuov jiu-baang, meih oix baaix mingh baaix, a'leiz hnangv nor mbuo. Ninh mbuo lorz, ninh mbuo nyei, ninh mbuo lorz naaic yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh nyei cong-mengh haih lorz duqv buatc oc. Tin-Hungh bun hleix dorh ninh mbuo. Yesu ganh gorngv nor wuov, ninh se benx hleix. Yiem wuov Lorqc Yaangh Sou 22 zaang 16 yiemc. Yesu, ninh gorngv, Yie, Yesu, paaiv yie nyei fin-mienh dorh naaiv deix zorng-zengx waac mingh mbuox meih mbuo, mingh mbuox meih weic mbuox zuangx jiu-baang. Yie zoux Ndaawitv nyei douh zong caux zeiv-fun yaac zoux njang haic nyei taaih-baeqc fing. Taaih-baeqc fing se hleix oc. Taaih-baeqc fing zeiz hnangv mbuo haih mienh waac ndo wuov deix wuov, hleix, domh hleix hnangv. Domh hleix. Ih haic wuov Ging-Sou ziangh gorngv wuov norm faam-cing hleix nor fai, ziangh maaih naaic nyei nor. Ninh mbuo hiuv, ninh mbuo buatc haic hleix, mv baac ninh mbuo mv, mv baac mv deix buatc liuz ziouc gan jienv naaiv hleix mingh lorz Ziouv Yesu daaih oc. Mv kangv yaac bun cing bun mbuo gorngv Ziouv Yesu ninh oix heuc haaix dauh, ninh heuc haaix dauh. Mbuo duqv njoux naaiv mv zeiz mbuo ganh duqv njoux oc. Deix mienh naaic, ndau wuov, maiv zeiz Yiutai Mienh, mv zeiz Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh yaac bun hleix dorh ninh mbuo daaih lorz Yesu. Mbuo oix zuqc jangx zuqc ndau wuov, E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, maiv zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Da'yietv Tin-Hungh heuc, da'nyeic mbuo dau oc. Mv deix Tin-Hungh heuc ninh mbuo bun hleix dorh ninh mbuo, ninh mbuo dau jienv ninh mbuo gengh daaih. Hleix yaac dorh jienv ninh mbuo lorz buatc. Yiem wuov da'yietv Yo^han Sou, mv zeiz, Yo^han Sou 12 zaang 32 yiemc, Yie yiem ndau zuqc mienh liepc faaux hlang wuov zanc, yie oix yuoqc dauh dauh mienh daaih lorz yie. Ninh Ziouv Yesu yuoqc ninh mbuo daaih, longc norm hleix yuoqc ninh mbuo daaih lorz ninh, baaix ninh. Se gorngv Ziouv Yesu yuoqc meih mbuo, ih jaax hnoi m'nziex maiv hleix daaih dorh meih mbuo, maiv hleix daaih njang nyei dorh mbuo njang jienv mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh longc Ging-Sou nyei waac, ninh longc meih nyei haih nziaauc doic, ninh longc TV, ninh longc radio, dienx taaih oc, ninh longc ziex nyungc za'eix bun mbuo haiz liuz, mbuo oix hnangv guaix gorqv fin-saeng nor zoux mingh oc fai, fai gorngv cuotv dangh, fai mv guen mv goux nyei hnangv ndau wuov sai mienh nor. Ninh mbuo zoux zimh jienv mingh. Ih zanc naaiv wuov, taux ziepc wuov ninh mbuo buangh jienv ninh mbuo mingh taux. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx, norm hleix dingh jienv gu'nguaaic norm biauv, buatc norm hleix ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic oc, orn-lorqc haic. Janx-Meigaa nyei waac gorngv exceeding great joy. Naaiv za'gengh, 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 za'gengh nor wuov orn-lorqc haic nyei. Mbuo nyungc baav naaic mbuo hiuv buatc naaic a'hneiv deix nyei. Maaih nyungc baav aengx dorh a'hneiv deix. Naaiv gengh a'hneiv jiex, za'gengh a'hneiv haic, gengh a'hneiv haic, buatc liuz zorc a'hneiv haic. Mbuo jangx duqv ndau wuov Ziouv Yesu gorngv wuov diuh gouv wuov dauh m'sieqv dorn ninh nyei zinh, maaih ziepc norm zinh maaih norm dingx laaih, ninh lorz buatc liuz, ninh za'gengh a'hneiv haic, ninh heuc jienv ninh gorx-youz nyei ga'nyiec caux jienv ninh njien-youh. Mbuo mienh aac, se gorngv mbuo a'hneiv haic, mbuo nyei dorn-jueiv graduate high school nor, mbuo daix dungz daaih heuc mienh caux jienv mbuo hoc, mbuo a'hneiv haic weic zuqc mbuo zoux duqv longx, a'hneiv haic. Mv deix mienh za'gengh a'hneiv haic, ninh mbuo buatc hnangv a'hneiv haic. Ziangh zien ndau wuov buo diuh gouv dorn-faix yungh dingx laaih caux deix yietc zungv fih hnangv nzengc oc, ninh mbuo gengh a'hneiv bun cing mbuo hnangv naaic deix nor a'hneiv, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic. Jiex mingh duqv hnangv ninh mbuo bieqc gu'nyuoz biauv mingh. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh, maaih jiem caux muic-yorc. Ndiangx-nzung heuc muic-yorc caux frankincense oc. Ninh mbuo bieqc mingh, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Ninh gorngv gu'nguaaz oc, fu'jueiv oc, bun cing dongh wuov mbuo oix longc buatc TV fai mbuo buatc dongh wuov cartoon zoux wuov, dengh guaih gorqv fin-saeng caux jienv mangc yungh mienh yietc zungv yiem wuov maaz laanh wuov naaic mv zien, weic zuqc wuov guanh ganh guanh, naaiv guanh ganh guanh. Mv guanh nyei naaic, ei naaiv nor, Yesu zungv hlo deix mv bei. Mbuo hnangv naaic Ndaawitv, wuov dauh Herodt Hungh heuc mienh daix nzengc fu'jueiv 2 hnyangx njiec maengx. Ninh mbuo gaav daaih nor, mv dauh gu'nguaaz Ziouv Yesu naaiv zungv nziex duqv 2 hnyangx mv bei fai 1 hnyangx lengh aqv nor. Weic zuqc ninh mbuo daaih go nyei oc, ninh mbuo buatc liuz hleix ninh mbuo daaih naaic lauh nyei cuotv daaih taux, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix. Mbuo baaix Ziouv Yesu naaic hnangv nor, maaih deix mienh, mbuo ih jaax hnoi mbuo buangh doic, mbuo tongx nimc, mbuo taaih mienh nor, mbuo nanv buoz, maaih deix mbuo yaav deix hnangv. Mv baac ninh mbuo buatc hnangv ninh mbuo gueic njiec baaix. Bun cing naaiv za'gengh ninh mbuo zieqv duqv naaiv Ziouv Yesu za'gengh benx Tin-Hungh. Ziouv Yesu zic duqv taaih, zic duqv baaix. Yiem wuov Lorqc Yaangh Sou, Yo^han buangh maaih dauh fin-mienh, ninh ziouc gueic njiec baaix. Dauh fin-mienh gorngv haaix nyungc nor? Maiv dungx baaix yie. Yie maiv zeiz ndau wuov Tin-Hungh. Yie daaih bou hnangv meih mbuo fih hnangv nyei. Bun cing kungx Ziouv Yesu nduqc dauh Tin-Hungh mbuo zipv duqv mbuo nyei baaix hnangv. Bun cing mv dauh gu'nguaaz za'gengh Tin-Hungh, zien Tin-Hungh, ninh mbuo baaix ninh, ninh mbuo zieqv duqv ninh. Meih mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu nyei fai? Meih mbuo baaix Ziouv Yesu nyei fai? Yie hnamv daaih weic laaix hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih, mbuo nyei Iu-Mienh dongh hnyouv gorn zinh ndaangc mbuo cuotv leiz daaih gorngv, yiem naaiv mingh mbuo Yesu mienh zoux cing-jaa mv bun baaix dorngh oc, weic zuqc mbuo mv oix baaix ndau wuov baamh mienh cuotv liuz Tin-Hungh nduqc dauh. Mbuo cingx daaih baaix duqv hnangv, mbuo cingx daaih hnangv naaiv nor maaih norm leiz. Baac yie hiuv duqv mbuo Ziouv Yesu, sienx Yesu nyei mienh maaih mienh corc zoux baaix dorngh nyei fai mv maaih. Da'yietv nyungc ninh mbuo buatc Yesu liuz njien-youh, da'nyeic ninh mbuo baaix, da'faam ninh mbuo bun ninh mbuo nyei zingh nyeic Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv guaih bun zingh nyeic hnangv, za'gengh jaaix haic. Yiem biauv ninh mbuo dorh jienv daaih bun wuov Yesu. Naaiv deix zingh nyeic da'yietv nyungc jiem, da'nyeic nyungc frankincense, taux ninh mbuo Janx-Meigaa waac myrrh, muic-yorc, mbuo mienh faan muic-yorc. jiem bun cing, mv daan Ziouv Yesu naaiv se zoux hungh, kungx hungh diex. Ninh mbuo haaix zanc m'deix mienh naaic, haaix zanc ninh mbuo mingh buangh hungh diex naaic, ninh mbuo zuqc dorh jienv jiem mingh bun cing Yesu naaic benx hungh. Da'nyeic frankincense naaic, ninh mbuo hnangv hung nor, buo hung bun cing Yesu naaic mv zeiz daan zoux hungh hnangv, ninh yaac zoux sai mienh. Da'faam, myrrh naaic bun mienh daic mingh, da'faam an jienv mbuo sin, bun ninh mv huv wuov nyungc wuov oc, ninh mbuo heuc embalming wuov, bun cing mbuo nyei Ziouv, mv dauh Tin-Hungh, mv dauh Ziouv Yesu daaih daic, ninh zuqc daic. So mbuo hiuv duqv Tin-Hungh njiec daaih benx hungh, yaac zoux sai mienh, zorqv ninh ganh nyei maengc fongc horc ziec weic mbuo daic liuz aengx nangh weic mbuo. Setv mueiz jiex mingh ninh mbuo, Tin-Hungh bov mbeix mbuox ninh mbuo, wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv Hungh wuov, ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maiv muangx Helotv nyei waac oc. Haaix dauh buangh liuz Ziouv Yesu nor, mbuo oix muangx ndau nyei Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx baamh mienh nyei waac gauh camv. Maaih dauh fin-saeng gorngv ndau wuov, naaiv longx jiex nyei zingh nyeic bun Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo njoux Yesu nyei maengc oc. Yiem Saam Yie gorngv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx jiex ziec nyei ga'naaiv. Meih ziec, meih fongc horc, meih bun nyei ndongc haaix camv mv baac se gorngv meih mv muangx waac nor, mv ndongc ziec, mv ndongc muangx waac nor gauh longx jiex. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, simv jienv Helotv Hungh, mv bun Helotv Hungh haih lorz duqv buatc dapv muoz. Setv mueiz mbuo buatc naaiv wuov, guaix gorngv fin-saeng ei jienv Tin-Hungh gan jienv daaih, ninh mbuo ziouc lorz duqv buatc Ziouv Yesu. Helotv Hungh ei ninh, aapv eix ninh oix daaih daix Ziouv Yesu, mv baac Tin-Hungh nqaeqv jienv mv bun ninh mbuo lorz mv buatc. Bun cing bun mbuo, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh oix beu jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv ei nor, ninh mv dorh jauv mbuo. Mbuo ganh ei mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo nyei eix oc. So setv mueiz mbuo zieqv duqv gorngv mv deix guaix gorqv fin-saeng, Magi, naaic se ndau wuov zieqv duqv ninh mbuo yaac duqv doqc jiex Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac daaih lorz Ziouv Yesu. Ninh mbuo buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo yaac zieqv duqv Ziouv Yesu nyei jaax-zinh. Ninh mbuo yaac nyiemc ganh zoux faix gueic njiec baaix Yesu. Ninh mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx baamh mienh nyei waac. Ninh mbuo za'gengh zien wuov dauh guai qauv mienh, hnangv naaiv mienh wuov sou gorngv ninh mbuo benx guai qauv mienh, zien guai nyei mienh. Cong-mengh waac gorngv, haaix dauh cong-mengh, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh, mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv zuqc kouv aqv. Liuz ndau wuov, I^saa^yaa Sou 53 zaang da'6 yiemc gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Meih mbuo haiz Ziouv Yesu nyei qiex nyei fai? Mbuo lorz mv dongh zuov ziangh hoc. Ninh gorngv ninh yiem fatv nyei ziangh hoc, meih mbuo tov aqv. Mbuo haiz diqv dien nyei qiex nyei fai? Ih hnoi oc, meih mbuo se gorngv haiz maiv dongh ngaih aqv, oix zuqc ganh deix lorz, oix zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv oc. Jiex mbuo baaux diuh nzung heuc Ziouv faaux weic aqv. Maaih hnyouv a'leiz heuc Ziouv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Hungh aqv. Mv dongh zuov taux dingc hnoi lauh deix yie haiz gaux liuz, yie zoux gaux nyei buonc liuz daaih zipv zoux hungh. Weic zuqc Ziouv da'yietc liuz zoux hungh, mbuo oix nyiemc ninh zoux hungh fai mv oix nyiemc hnangv. Ninh da'yietc liuz zoux hungh, ninh yiem gu'nguaaic ninh daaih benx hungh mi'aqv. Hnangv wuov deix guaix gorqv fin-saeng hietv bieqc buatc m'dauh gu'nguaaz oc, gu'nguaaz fai fu'jueiv. Yiem naaiv baamh gen nor fu'jueiv naaic mv gaengh, mbuo mv gaengh heuc ninh zoux hungh zeiz, mbuo heuc ninh zoux hungh dorn hnangv oc. Se gorngv ninh cuotv seix daaih ninh yiem wuov hungh benx hungh nyei dorn, hungh mv gaengh daic naaic ninh mv gaengh benx hungh. Mv baac deix mienh zungv zieqv duqv ninh benx heuc zoux hungh nyei, weic zuqc ninh daaih zoux hungh ndaangc nyei. Hungh zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv nyei. Ninh mv zeiz njiec daaih hlo deix ninh cingx daaih maaih mienh aengx orn ninh cingx daaih duqv benx hungh oc. Naaiv baamh gen hnangv naaiv nor, mv baac Ziouv Yesu ninh cuotv seix ninh benx hungh aqv. Naaiv deix guaix gorqv fin-saeng lorz Ziouv Yesu, ninh mbuo a'hneiv njien-youh, ninh mbuo nzuonx duqv baengh orn. Bun cing haaix dauh buangh Ziouv Yesu duqv njien-youh orn-lorqc. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Zinh ndaangc mbuo coqv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc buangh liuz, zipv liuz Yesu ndongc haaix nyei njien-youh, ndongc haaix orn-lorqc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie jiex sunx naaic, yie haiz liuz yaac fuqv fin-saeng mbuo zunh doz, yie haiz liuz daaih oix gau liuz daaih mingh doqc sou yaac zorqv Yesu nzung baaux jienv mingh. Maaih deix mienh naaic gaax yie crazy, mv nzang la'guaih baaux Yesu nzung yiem naaiv horqc dorngx lorqc. Yesu hnamv nyei yie zien hiuv. Yie norm ziangh hoc naaic yie zungv gaengh sienx Tin-Hungh oc, gaengh duqv ndongc naaic nyei oix mv bei. Gengh zipv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo duqv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, yaac zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, mbuo cien maaih orn-lorqc. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Zoqc ih hnoi yie oix gorngv mbuox mbuo, lorz Ziouv Yesu, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, nyiemc ganh zoux faix, buoqc zaangc Tin-Hungh. Nyungc baav naaic mbuo kaaix mv nangc oix weic zuqc mbuo eix hniev deix nyei oc, mbuo mv gaengh oix nyiemc faix, mbuo corc oix bou deix mbuo ganh. Mbuo oix zuqc hnangv mv deix guaix gorqv fin-saeng zatv mbuo ganh njiec daaih baaix zien hungh, weic zuqc mbuo mv zeiz zien hungh. Mbuo ganh bou mbuo faaux daaih hnangv Helotv Hungh hnangv. Ziangh zien naaic Helotv Hungh naaic zungv mv zeiz Yiutai Mienh bou ninh faaux daaih. Lomaa Hungh bou ninh faaux daaih weic zuqc ninh mv zien Yiutai Mienh oc. Mbuo naaiv maiv zien hungh, mbuo ganh bou mbuo ganh zoux hungh hnangv. Zien hungh se mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo zuqc taaih ninh, tongx ninh mingh, zien-zien fu-sux ninh naaic, mbuo zuqc yiem mbuo nyei seix zaangc muangx ninh nyei waac, mbuo nyei ziangh maengc zuqc ei ninh, muangx ninh. Hnangv naaic cingx daaih mienh cingx daaih haih gorngv meih mbuo benx guai nyei mienh, hnangv deix guai gorqv fin-saeng, weic zuqc mbuo njoux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo njoux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv haaix dauh dorh meih nyei maengc mingh zaaux naaic, ninh mbuo heuc ganh hngongx nor mv zeiz. Se gorngv meih njoux meih ganh nyei maengc, ninh mbuo heuc meih guai, meih guai, oix benx guai gorqv fin-saeng, guai qauv mienh. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo njoux Ziouv, dongh dauh norm hlaax mbuo taaih wuov dauh Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, yaac zoux hungh, yaac zoux sai mienh, yaac daic njoux mbuo, puix duqv mbuo zipv, puix duqv mbuo laengz nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh mbuo daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei Ging-Sou dongh yie hnangv norm dorngx gorngv daaih mv tong dapc, mv bieqc hnyouv nyei, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh paanv bun ninh mbuo, porv mengh bun ninh mbuo zieqv duqv. Laengz zingh haic Ziouv oc, Dangh Diex. Tov meih ndongc wuov bun dauh dauh haih ih hnoi haih muangx duqv haiz nyei haih oix zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei hungh, zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei sai mienh, yaac laengz bieqc bun Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yiem ninh ziangh maengc, haih benx zien-zien nyei guai qauv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, lorz Tin-Hungh nyei mienh. Bun zieqv duqv yie mbuo se hnangv wuov ndau wuov, wuov deix samx hleix fin-saeng nor, mv zeiz zien Ziouv Yesu loz-hnoi ginv daaih norm wuov fingx mv baac meih korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz, maaih yie mbuo nyei ziangh maengc yiem nyei ziangh maengc daan. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zanc daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.